צו האלטן דף ה' עמוד א', רמי ריש לקיש, דריי שורות פון אויבן, רמי ריש לקיש על מאוי' ביי מדרשו, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' ספאנסער רבי עקיבא קעזעלניק, לעילוי נשמת זיין באבע, מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. so רמי ריש לקיש, די גמרא זאגט א אינטערעסאנטע לשון, רמי ריש לקיש על מעוי ביי מדרשו, ריש לקיש איז געלעגן אויף זיין געדערעם, אויף זיין בויך אין בית מדרש, ער איז געזעצן און געלערנט, אינטערעסאנטער אויסדרוק, פאר מען גייט ווייטער, דער בן איש חי אין זיין שאלות ותשובות ספר, אז ס'הייסט תורה לשמה פרעגט, מעג מען דען לערנען ליגעדיגערהייט? און ער ברענגט, איינער פרעגט אים א שאלה, מעג מען לערנען ליגעדיגערהייט? ברענגט א ראיה פון די גמרא אז it's not a problem, מען מעג. די פראבלעם מיט דעם איז, אסאך פרעגן, ס'איז דאך דא א איסור פון ליגן פרקדן. ס'איז דא א מחלוקת ראשונים וואס מיינט פרקדן, דער רמב ם און אנדערע מיינען אז ס'מיינט ליגן אויפן בויך, רוב לערנען אז ס'מיינט ליגן אויף די רוקן. אויב ס'מיינט ליגן אויף די בויך, וויאזוי האט ריש לקיש געמעגט ליגן בכלל אויפן בויך? so ס'דא וואס ענטפערן, די פראבלעם, די איסור פרקדן איז נאר צו שלאפן. שלאפן פרקדן that's א issue. ליגן ביים לערנען איז נישט קיין פראבלעם. ס'איז ידוע די חזון איש איז געווען א געוואלדיגע שוואכע מענטש. ער האט געלערנט זייער אסאך געלערנט ליגעדיגערהייט. הרב שטיינמאן איז דא pictures semi ליגענדיג אינגאנצן ליגעדיג. ליגט די בעט איז געווען אזוי ווי די טיש מסתמא, איך ווייס אביסל ברייטער פון די טיש, אבער ממש א ד' על ד'. אין די kitchen דאכט זיך, whatever, זייער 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 שוואך. so לערנען ליגעדיגערהייט איז לכאורה א אויסגעהאלטענע זאך. אבער איינער איינער האט געברענגט אז ער איז געקומען צו די חזון איש, און די חזון איש איז געלעגן אין די נעקסטע room, אינמיטן האט מען געהערט א געזונטע זעץ, ער איז אריינגעלאפן, האט ער געטראפן די חזון איש ליגן אויף די אויף די ערד, פרעגט רבי וואס איז געשען? זאגט די חזון איש איך האב מיך פאר'חשבונ'ט. וואס הייסט? ער האט געזאגט געווענליך האט ער געלערנט ממש עד כלות, וואס הייסט ער האט געלערנט ביז ער איז צוזאמגעפאלן פון מידקייט. ער האט געהאלטן א ספר און ער האט געמיינט he's still gonna make it to his bed. זאגט איך האב מיך פאר'חשבונ'ט מיט אפאר סעקונדעס, ער איז אוועקגעפאלן צו פרי, he didn't make it to his bed. זאגט ער ווען די חזון איש האט געשריבן זיין ספר אז כ'האב נישט געהאט די ספר תחת ידי, האט ער נישט געמיינט אז עס איז נישט געהאט, ס'איז זייער מעגליך ער האט עס געהאט, ער איז פשוט געווען אזוי שוואך ער האט נישט געהאט קיין כח אויפצושטיין, ס'איז נישט געווען תחת ידי, ער האט נישט געהאט קיין כח אויפצושטיין עס צו גיין נעמען. על כל פנים, ריש לקיש האט געפרעגט א קשיא, בשעת ער איז געלעגן אויפן בויך אין בית מדרש, ומקשה האט געפרעגט, אם כשרים הם, אויב ממה נפשך, אויב די קרבנות זענען כשר און מ'האט עס געשאכטן שלא לשמן, ירצו, let it do its all job, די גאנצע דזשאב, און ס'זאל אויפטון א כפרה לשם חובה. ואם אין מרצין, if it doesn't qualify פאר די בעל הבית, למה באין, פארוואס איז עס נישט פסול אינגאנצן, און דאס איז די עיקר קשיא, אויב ס'ארבעט נישט פאר די בעל הבית, פארוואס, וואס what's די whole תכלית פון ברענגען די קרבן? אמר לו רבי אלעזר, רבי אלעזר האט געזאגט, מצינו זעהן מיר א similar זאך, קרבנות וואס איז כשר, און נישט יוצא לשם חובה, ווי זעהן מיר אזא זאך? בבואן לאחר מיתה, פארשידענע קרבנות וואס די בעל הבית איז געשטארבן, די קינדער ברענגען עס ווייטער, שהן כשרין, זיי זענען כשר, מען גייט עס מקריב זיין, ואין מרצין אבער עס איז נישט קיין כפרה למתים, ווייל איינמאל ער איז א מת, כפרה איז מכפר, די מיתה איז מכפר, פעלט נישט אויס קיין כפרה. דתנן, ס'האט מען געלערנט אין א משנה. האשה, א פרוי וואס האט געהאט א קינד דארף ברענגען א חטאת א עולה, נאכדעם וואס זי געבוירט דאס קינד, שהביאה חטאתה, זי האט געברענגט די קרבן חטאת, ומתה, פאר מען האט מקריב געווען די עולה, איז זי געשטארבן. איז די הלכה יביאו יורשין עולתה, זאלן די יורשים ברענגען איר קרבן עולה. טאמער אבער עולתה, זי האט מקריב געווען די עולה בשעת זי האט געלעבט, ומתה איז געשטארבן פאר זי האט געברענגט די חטאת, לא יביאו יורשין חטאתה זאל מען עס נישט ברענגען ווייל א חטאת שמתו בעליה איז א הלכה למשה מסיני אז מען ברענגט עס נישט, מען איז עס נישט מקריב. זעהן מיר פון דעם אז א עולה פון א יולדת גייט מען מקריב זיין לאחר מיתה, ס'איז כשר, even though ס'איז נישט מרצה. אויב אזוי פרעג מיר נישט וועגן זבחים וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמן ס'איז כשר ס'איז נישט מרצה, איך זעה שוין די יסוד ביי די עולה פון א יולדת. אמר ליה האט ריש לקיש געזאגט צו רבי אלעזר מודינא לך בעולה I agree with you ביי א עולה אויב מ'האט עס געשחט'ן שלא לשמה מ'זאל עס מקריב זיין even though ס'איז נישט מרצה דאתיא לאחר מיתה אזוי ווי עס מיך יעצט געברענגט ביי א יולדת מ'קען עס מקריב זיין אפילו לאחר מיתה און ס'איז כשר even though ס'איז נישט מרצה. רשי לייגט צו באמת איז נישט קיין special דין דווקא פאר א עולה נאר יעדע קרבן וואס איז נישט לכפרה א שלמים א תודה וואלט אויך געווען included אין דעם אבער אשם דלא אתי לאחר מיתה, ווייל ס'דארף אויך האבן א כפרה, א אשם קומט פאר א עבירה. מנלן, וויאזוי ווייסטו אז אויב מ'האט עס גע'שחט'ן שלא לשמו זאל מען עס מקריב זיין אזוי ווי שטייט אין די משנה אלע זבחים שלא לשמם איז כשר חוץ פון פסח וחטאת, א אשם יא, קען זיין היות ס'איז נישט מרצה איז עס אויך נישט כשר. אמר ליה האט רבי אלעזר געזאגט צו ריש לקיש, הרי מחלוקתך בצידו, דו פרעגסט מיך א קשיא, די דין פון אשם וואס מ'האט גע'שחט'ן שלא לשמו שטייט אין די משנה אליינס, די תנא קמא האלט ס'איז כשר, אבער ס'איז אויך דא נאך א שיטה וואס שטייט גלייך לעבן דעם, וואס שטייט אז די אשם איז פסול, רבי אליעזר אומר אף האשם וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמו איז פסול, רבי אליעזר לייגט צוזאמען חטאת און אשם אין one category. אמר, האט ריש לקיש געזאגט, זה שאומרין עליו אדם גדול, מיט דער תירוץ וואס מ'זאל דיך רופן א אדם גדול, קאמינא אנא, איך זאג דיך משנה שלימה, in other words א סתם משנה, agreed upon everybody, און ואת אמרת לי רבי אליעזר, דו האסט א שיטה רבי אליעזר, איך וויל ס'זאל שטימען מיט די תנא קמא אליינס. אלא אמר ריש לקיש זאגט ריש לקיש אפתח אנא פיתחא לנפשאי, איך וועל אליינס ענטפערן א תירוץ צו מיין קשיא. מען לערנט עס ארויס פון די פסוק מוציא שפתיך וגומר. האט די גמרא געפרעגט, האי נדבה נדר הוא, פארוואס טשעינדזשט מען די לשון, מען הייבט אן מיט א נדר און מען טשעינדזשט עס צו נדבה, כדלהלן אזוי ווי מען האט פריער געדרשנט, even though ס'איז נישט מרצה, אבער די קרבן גייט נאך אלץ זיין א גוטע קרבן, ס'איז א גזירת הכתוב די קרבן איז כשר. יתיב רב זירא ורב יצחק בר אבא ויתיב אביי גבייהו, רב זירא און רב יצחק בר אבא זענען געזעצן צוזאמען, אביי איז מיטגעזעצן מיט זיי, I guess די צוויי זענען געווען א steady חברותא, יענע טאג איז אביי'ס חברותא נישט געווען האט ער זיך צוגעזעצט אלס א דריטער. ויתיבי וקאמרי, רב זירא און רב יצחק האבן געשמועסט, די ווערטער פון ריש לקיש לכאורה פארשטייט מען נישט, קשיא ליה לריש לקיש אשם דלא אתי לאחר מיתה, די קשיא פון ריש לקיש איז גע based אויף א אשם וואס קומט נישט לאחר מיתה, ווייל קען זיין די פסול, קען זיין די ס'איז פסול אפילו ווען מ'איז געשאכטן שלא לשמה ווייל ס'איז נישט מרצה. ונסיב לה תלמודא מוציא שפתותיך און ער ברענגט מיך די דרש פון מוציא שפתותיך, דו זעסט נישט קיין שום ראיה פון די פסוק לגבי א אשם. אימא איך וועל זאגן הבא בנדר ובנדבה ליתי ולא לירצה, א קרבן וואס קען קומען סיי בנדר סיי א נדבה, א עולה אדער א שלמים, פון דעם רעדט זיך די פסוק מוציא שפתותיך כאשר נדרת נדבה, מען קען עס ברענגען אפילו טאמער ס'טוט נישט אויף די full job. אבער אשם וואס קומט נישט בנדר ובנדבה, לא ליתי כלל, קען זיין טאמער איז די בעל הבית געשטארבן זאל מען עס טאמער ס'איז נישט מכפר זאל מען עס בכלל נישט ברענגען, היות ס'איז נישט מרצה זאל מען עס בכלל נישט ברענגען. אמר להו אביי, האט אביי זיך אנגערופן, ריש לקיש מהכא פתח, ריש לקיש ברענגט זיין ראיה פון די פון די פסוק, די פסוק זאגט ושחט אותה לחטאת, אותה איז א מיעוט, דווקא די, דווקא אותה, די חטאת, לשמה כשרה, טאמער ס'איז געשאכטן לשמה איז עס כשר, שלא לשמה איז עס פסול. אבער שאר קדשים, אלע אנדערע קרבנות שלא לשמן, אז געשאכטן שלא לשמן איז נאך אלץ כשר'ן. יכול ירצו, נישט נאר ס'איז כשר נאר ס'זאל אויפטון פאר די בעל הבית as well, תלמוד לומר שטייט אין פסוק מוציא שפתותיך אזוי ווי מ'האט געדרשנט, זיי זענען נישט מרצה, ס'איז כשר, אבער ס'איז נישט מרצה. קומט אויס די מקור פון די דין אז א אשם וואס מ'האט געשאכטן שלא לשמו איז כשר, איז פון די ווארט אותה, די חטאת איז א פראבלעם, די אשם נישט. אלע אנדערע קדשים, including די אשם איז כשר שלא לשמן, פון דארט לערנט ארויס ריש לקיש זיין הלכה אז ס'איז כשר. ער ברענגט, ריש לקיש ברענגט די פסוק מוציא שפתותיך צו זאגן יא, די אשם איז כשר, אבער ס'איז נאך אלץ נישט מרצה. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן דווקא א קרבן הבא בנדר און נדבה וואס די פסוק פון מוציא שפתותיך רעדט זיך וועגן דעם, ליתי ולא לירצה קענסט עס מקריב זיין even though ס'איז נישט מרצה. אבער אשם וואס קומט נישט בנדר אדער נדבה, ארצויי נמי לירצה, זאל אפילו האבן א כפרה as well, די פסוק מוציא שפתותיך רעדט נאר ביי די אנדערע קרבנות וואס קומען בנדר ובנדבה, נישט ביי א אשם, זיי האבן א פראבלעם מ'קען נישט האבן קיין כפרה פון דעם, אבער קען זיין די אשם קענסט עס ברענגען וועסטו אויך האבן א כפרה. אמר אביי האט אביי געזאגט, אשם דמרצה לא מצית אמרת, קענסט נישט זאגן אז די אשם זאל מרצה זיין אפילו אויף אזא אופן, קענסט נישט זאגן אז אויב האסט געשחט'ן שלא לשמו זאל עס האבן א כפרה, פארוואס? ווייל קל וחומר מעולה. ומה עולה שאינה מכפרת, א עולה קומט נישט פאר א כפרה, ס'איז נאר, קומט נאר בנדר אדער בנדבה. אינו מרצה ווען טוט זיך שלא לשמה, it doesn't do his job, דארפסט דאך ברענגען א צווייטע. אשם וואס איז הארבער, מיט וואס, שמכפר, ס'קומט פאר א כפרה, אינו דין שאינו מרצה ווען עס געשחט'ן שלא לשמו. ווייל לכאורה איז דא א פירכא אויף די קל וחומר, פארוואס? ווייל מה לעולה, ס'איז הארבער, שכן כליל, ס'האט א חומרא, די גאנצע זאך, everything פון די בהמה, חוץ פון די עור, גייט ארויפגיין אויפן מזבח, ס'בלייבט נישט קיין זכר. קען זיין די עולה איז הארב, פארדעם דארף עס זיין דווקא לשמה און ס'איז נישט מכפר, נישט ביי אשם. אויב אזוי, על איך דיר זאגן, שלמים יוכיחו, ס'איז נישטא די חומרא פון כליל, שלמים איז נישטא די חומרא, ס'איז נישט כליל, מ'קען עס עסן, מ'איז נאר מקריב דעם אימורים, און מיט דעם אלעם אויב מ'איז געשאכטן שלא לשמם איז עס נישט מרצה, על איך דיר ווייזן די אשם וואס אויב מ'האט עס געשאכטן שלא לשמו זאל אויך נישט מרצה זיין. Excuse me. אבער לכאורה איז דא א פירכא אויף דעם. ווייל מה לשלמים זענען הארב פון א צווייטע זייט שכן טעונין נסכים, מ'דארף גיסן וויין, ותנופת חזה ושוק, די כהן דארף עס אויפהייבן צוזאמען מיט די בעל הבית, די חזה מיט די שוק, מה שאין כן האשם איז נישטא קיין נסכים, עס איז אויך נישטא קיין תנופת חזה ושוק, קען זיין מ'האט נישט געזאגט די דין אז די קרבן איז נישט מרצה בשחיטה שלא לשמה, דווקא ביי א שלמים וואס האט די perks די חומרות, נישט ביי א אשם. אויף דעם וועל איך זאגן עולה תוכיח, וואס דארט איז אויך נישטא תנופת חזה ושוק, און מיט דעם אלעם אויב מען איז געשאכטן שלא לשמה איז נישט מרצה, און איך וועל דיך ברענגען אשם אויך אז אויב מען איז געשאכטן שלא לשמה זאל עס נישט מרצה זיין, וחזר הדין it's gonna go back and forth, ס'איז נישטא קיין סוף צו דעם. עס וועלן ארויסלערנען פון עולה וועל איך זאגן ס'איז כליל, עס וועלן ארויסלערנען פון שלמים וועל איך זאגן ס'האט א אנדערע חומר ס'איז טעון נסכים מיט תנופת חזה ושוק, און we're gonna go back and forth, מה לעולה שכן כליל, it's gonna go הין און צוריק לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, each one האט א חומרא, הצד השווה שבהן שהן קדשים, ושחטן שלא לשמן איז כשרין ואין מרצין, אף אני אביא אשם וועל איך אויך ברענגען די אשם וואס האט אויך די צד השווה שהיא קודש ס'איז א קרבן, ושחטו שלא לשמו איז כשר ואינו מרצה. וועט די גמרא מה לצד השווה שבהן ביי די עולה און די שלמים האבן ביידע א צד חמור שכן ישנו בציבור, ס'דא נישט נאר א יחיד קען ברענגען א עולה און א שלמים, עס זעהן מיר plenty עולות וואס איז א קרבן ציבור, די קרבן תמיד יעדן טאג איז א קרבן ציבור, די מוסף, יום טוב, שבת, שלמים איז דא כבשי עצרת, מה שאין כן א אשם איז נישטא קיין קרבן ציבור קיין שום פלאץ, קען זיין מ'האט נישט געזאגט די דין אז ס'איז נישט מרצה נאר ביי עולה און שלמים וואס זענען הארבער נישט ביי א אשם, אויף דעם וועל איך דיר ברענגען תודה יוכיח וואס נישטא די חומרא. ביי א ציבור, so די חומרא פון ציבור איז נישט די זאך וואס איז גורם די הלכה, ווייל תודה קען מען נישט ברענגען, there is no way צו ברענגען א קרבן תודה בציבור, און מיט דעם אלעם איז עס נישט מרצה טאמער ס'איז געווען שלא לשמה, וועל איך דיך אויך ברענגען די אשם אז אויב מ'האט עס גע'שחט'ן שלא לשמה גייט עס נישט זיין גייט עס נישט מרצה זיין. איי וועסטו פרעגן ה' עמוד בית מה לתודה וואס איז הארב פון עפעס אנדערש קיין טעינה לחם, מ'דארף מיטברענגען ברויטן מיט די קרבן תודה, קען זיין די דין אז ס'איז נישט מרצה איז דווקא ביי תודה ווייל ס'איז הארבער, א אשם וואס נישטא די ברויט אפשר איז עס נישט applicable, עולה שלמים יוכיחו ס'איז נישטא די חומרא פון ברויט, דאס איז נישט די זאך וואס איז גורם, ווייל די עולה און שלמים דארפן נישט האבן קיין ברויט, און מיט דעם אלעם אויב מ'האט עס געשאכטן שלא לשמן איז עס נישט מרצה, וחזר הדין. לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, והצד השווה שבהן בעולה און שלמים בתודה שהן קדשים ושחוטן שלא לשמן איז כשר ואינו מרצה, אף אני אביא אשם וואס שהיא קודש ושחוטו שלא לשמו איז כשר ואינו מרצה. פרעגט די גמרא מה לצד השווה שבהן, ס'דא א צד חמור מער פון אשם, שהן באין בנדר ובנדבה, א עולה און א שלמים קענסטו ברענגען מיט א נדר און א נדבה, מה שאין כן א אשם קומט נאר פאר א עבירה. אלא אמר רבא זאגט רבא אזוי, זאת התורה וגומר לעולה ולמנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים, היות שטייט אשם צוזאמען מיט שלמים, הקישו הכתוב לשלמים, די תורה גלייכט צו די אשם צו די קרבן שלמים. מה שלמים שהן קדשים ושחוטין שלא לשמן איז כשרים ואין מרצין, אף אני אביא אשם שהוא קודש וכו', אויב מ'האט עס געשחט'ן שלא לשמו איז כשר אבער עס איז נישט מרצה. פרעגט די גמרא, מאי חזית דאקשת לשלמים, פארוואס האסטו צוגעגליכן די אשם צו א שלמים, צו זאגן אז די אשם וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמו איז כשר און ס'איז נישט מרצה, אפשר אקש לחטאת גלייכט צו די אשם צו חטאת, וואס איז אויך שטייט דארט אין יענע פסוק, און אויב מ'האט עס געשחט'ן שלא לשמו איז עס פסול, און לערן ארויס אז די אשם שלא לשמו איז פסול all the way, פארוואס זאגסטו איך גלייך עס צו צו שלמים עס איז כשר נאר ס'איז נישט מרצה? זאגט די גמרא ניין ווייל חטאת האט א מיעוט, ומיעט רחמנא אותה, די פסוק האט געזאגט ושחט אותה לחטאת, אותה דווקא די חטאת איז פסול שלא לשמה, אלע אנדערע קדשים איז יא כשר, קומט אויס די אותה לערן איך ארויס די אשם איז נישט פסול, מען האט עס נישט צוגעגליכן לגבי די לגבי דעם מיט זאת התורה צו די חטאת דווקא צו א שלמים, פון די היקש פון שלמים לערן איך ארויס ס'איז טאקע כשר אבער ס'איז נישט מרצה, just like די שלמים איז מרצה איז נישט מרצה ווען מ'האט עס געשאכטן שלא לשמן אזוי אויך די אשם as well. די פסוק זאגט ותראו את שקוציהם ואת גלוליהם עץ ואבן, די פסוק זאגט ווייטער כסף וזהב אשר עמהם. רבי שלום שוואדראן ברענגט פון זיין רבי רבי לייב חסמן אז די תורה לערנט אונז אויס א געוואלדיגע מוסר השכל. ס'איז דא א מענטש אסאך מאל וואס איז exposed, ער זעט מענטשן טוען עבירות, מענטשן טוען נישט איידעלע זאכן, טוען פארשידענע עוולות, און דער מענטש טראכט צו זיך, listen, איך טו עס נישט, איך האב עס געזען, ס'שטערט מיך נישט, it won't do me any harm, ס'האט נישט קיין שום השפעה אויף מיר. זאגט ער אבער די פסוק, מ'דארף וויסן, ס'איז א גרויסע mistake, ווייל יעדע מאל ווען א מענטש זעט א עוולה, א מענטש טוט א עבירה, מאכט עס קאליע פאר די מענטש אליין, ס'האט א השפעה, ער ווערט צוגעקילט צו דעם, ס'קאלט אים אפ, he loses his sensitivity, און ער ווערט קאלט צו דעם. די פסוק זאגט אונז עס גייט אנקומען קיין ארץ ישראל, ותראו את שקוציהם ואת גלוליהם, אנהייב גייט עס אויסזען ווי פארמיסטע זאכן, גייסט דיך עקלען דערפון, ס'איז נישט בא'טעמ'ט, איך וויל נישט קוקן, אבער נישט געפערליך, כ'האב עס געזען האב איך עס געזען. די נעקסטע מאל גייט שוין זיין עץ ואבן, ס'איז נישט אזוי באליבט, אבער ס'איז נישט געפערליך, ווייסט, עס טוט נישט וויי, א האלץ, א שטיין, no big deal. די נעקסטע מאל וועט שוין זיין כסף וזהב, ס'וועט זיין, וועט זיך שוין גליסטן צו קוקן. צו ווייזן די ראיה איז נישט קיין דבר ריק, ס'איז נישט קיין דבר קטן, ס'איז משפיע אויפן נפש ממש. מען האלט דא פאר די הייליגע טעג, ס'איז דא הונדערטער זאכן וואס מען קען זיך מקבל זיין יעדע איינער פאר זיך, איך רעד צו מיר אליינס, אבער כדאי אפשר א קליינע זאך, ביי דעם מיט די אויגן זיך היטן, איין דבר טוב זיך מקבל צו זיין, לכבוד יום טוב, לכבוד די נייע יאר, די נשמה איז ריין, ס'זאל בלייבן ריין, די אייבערשטער זאל אונז צוהעלפן מען זאל טאקע זיין ריין. On that note, גוט שבת, thank you for listening. ס'האלט מיר דף ה' עמוד בית, יתיב רב הונא ורב נחמן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש'ליכע sponsor רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליה השלום. For the record, כ'האב געטרייט צו טרעפן א replacement, יעדער האט געפרעגט ווי מ'האלט, מ'האט געזאגט זבחים, right away it was a no. So, I'm sorry you're in for this, I'll try the best I can. יתיב רב הונא ורב נחמן ויתיב רב ששת גבייהו, רב הונא און רב נחמן זענען געזעצן, רב ששת איז מיטגעזעצן מיט זיי, ויתבי וקאמרי, זיי האבן מיטגעזאגט, זיי האבן געשמועסט, קשיא ליה לריש לקיש אשם דלא אתי לאחר מיתה, so פאר מען גייט ווייטער, מען האט געלערנט א מקור צו די משנה. אלע קרבנות דארפן זיין אן קיין שינוי קודש, דאס הייסט מ'זאל נישט change ן וועלכע קרבן מ'האט עס געברענגט, און אן קיין שינוי בעלים, מ'זאל נישט change ן פאר וועמען די קרבן איז. אויב איז געווען שינוי קודש אדער שינוי בעלים, האט די גמרא ארויסגעלערנט פון א פסוק מוציא שפתיך תשמור, ועשית כאשר נדבת, ס'ווערט אזוי ווי א נדבה, די קרבן איז כשר, אבער ס'איז נישט מרצה, ס'איז נישט עולה לשם בעלים. לויט די מסקנא האט רבי אלעזר געזאגט די מקור צו דעם איז אז ס'איז דא א קרבן וואס איז כשר, אבער ס'איז נישט מרצה לשם בעלים, פארוואס? ווייל איך זעה ס'איז דא קרבן וואס קומען לאחר מיתה, און היות די מת איז שוין נישטא, איז שוין נישטא קיין כפרה פאר די בעל הבית. זעהן מיר ס'דא קרבנות וואס זענען כשר אבער זענען נישט מרצה. ריש לקיש האט געפרעגט אויף דעם, פארוואס זאל מען זאגן ביי א אשם, אונז האבן געלערנט אין א משנה אז אויב איז געווען שינוי בעלים אדער שינוי קודש איז עס כשר און ס'איז נישט מרצה. נאר א אשם קומט נישט לאחר מיתה. פארדעם האט ריש לקיש אוועקגעשטופט שיטת רבי אלעזר און געגאנגען מיט די צווייטע וועג אלץ מוציא שפתיך תשמור. יעצט גייט די גמרא צוריק קומען אז גם ביי אשם, אפילו ביי אשם זעהן מיר אויך ס'זאל זיין לאחר מיתה, אויב ס'קען זיין לאחר מיתה קען מען שוין לערנען אזוי ווי רבי אלעזר. so האט ער געפרעגט, קשיא ליה לריש לקיש אשם לא אתי לאחר מיתה, ער האט געפרעגט א קשיא פון ריש לקיש ס'קומט נישט לאחר מיתה לכאורה, לימא ליה רבי אלעזר זאל רבי אלעזר אים ענטפערן א תירוץ אז אשם נמי אתי לאחר מיתה, ס'קען יא קומען לאחר מיתה, ווייל אזוי איז די דין פון א אשם, א אשם אויב די בעל הבית איז געשטארבן גייט מען עס לאזן פאשן, מען גייט עס לאזן ליגן מיט אנדערע בהמות, מען גייט ווארטן ביז ס'גייט באקומען א מום, איינמאל ס'האט א מום גייט מען עס אויסלייזן, וואס טוט מען מיט די געלט? מען קויפט א קרבן עולה לקיץ המזבח פאר די dessert פאר די מזבח, אז אויב ס'איז שטיל די מזבח, there's no activity, וועט מען דאס נוצן, קומט אויס אפילו אויב די אשם גייט מען נישט מקריב זיין as is, למעשה די געלט פון די אשם גייט מען יא מקריב זיין אלס א עולה, אויב אזוי איז עס עולה, מען גייט עס מקריב זיין, ס'איז אבער נישט מרצה, זעהט מען שוין אזא מקור צו די הלכה. אמר רב ששת, האט רב ששת געזאגט, אשם למאי קרב. וואסערע סארט, ווי אזוי קומט אויס אז ס'זאל זיין, מ'זאל מקריב זיין א קרבן אשם נאכדעם וואס די בעל הבית איז געשטארבן, נאר למותרו, פאר די געלט, דאס הייסט מ'גייט עס אויסלייזן, מ'גייט קויפן דעם פאר א קרבן עולה, אבער די אשם אליינס גייט מען נישט ברענגען אויפן מזבח. אויב אזוי. אויב דאס הייסט considered קרב לגבי מזבח, חטאת נמי מיקרב קרבה מותרה, א קרבן חטאת קענסטו אויך מקריב זיין אויף די אופן איינמאל די בעל הבית איז געשטארבן, now even though א חטאת וואס בעל הבית איז געשטארבן גייט מען נישט מקריב זיין ווייל ס'גייט למיתה, אבער אויב מ'האט לכתחילה אפגעשיידט איינער געהאט OCD און האט צוגעגרייט צוויי קרבנות, איינס just in case די ערשטע האט נישט גוט זיין, זאל די צווייטע זיין אין פלאץ, נאר אויב האט מען מקריב געווען די ערשטע, קענסטו נישט צוריק לייגן די צווייטע לחולין, נאר מען גייט עס לאזן דארטן ליגן אויכעט, מען גייט עס מקריב זיין שפעטער, מען וועט עס דארפן אויסלייזן, מען גייט עס רועה, עס וועט פאשען דארט ביז עס וועט זיין א מום, מיט די געלט וועט מען קויפן א קרבן עולה מקריב צו זיין, זעהן אז א חטאת איז אויך כשר אן דעם וואס מען זאל מרצה זיין פאר די בעל הבית, אונז האבן שוין די יסוד. אלא מאי גייסטו מיר זאגן אז דאס איז די פאקט פון מותרה אז מען קען עס אויסלייזן פאר א קרבן עולה, דאס הייסט נישט אז כאילו מען האט עס מקריב געווען. אויב אזוי פרעגט די גמרא, די אשם וואס האסט געשחט'ן שלא לשמו היות ס'איז נישט מרצה וואלט געדארפט זיין פסול אזוי ווי ריש לקיש האט געפרעגט, און פארדעם האט ר' אלעזר נישט געזאגט אזוי ווי עטץ זאגסט אז א אשם קען מען מקריב זיין לאחר מיתת הבעלים, that's not considered מען האט עס מקריב געווען. זאגט די גמרא, חטאת אף על גב דקרבה מותרה, אפילו אויב מ'גייט עס מקריב זיין אזוי ווי א קרבן עולה, מצד הסברה וואלט מען עס געדארפט מכשיר זיין אפילו ווען מ'איז געשאכטן שלא לשמה, אבער למעשה מיעט רחמנא, די תורה האט ממעט געווען בפירוש אין די פסוק אז ס'איז פסול, די תורה זאגט חטאת היא, די היא איז א מיעוט, אזוי ווי ס'איז אויב האסט עס מקדיש געווען לשם חטאת אויב עס געשעט נישט פאר any אנדערע קרבן גייט עס זיין פסול. א אשם, היות ס'האט נישט דעם מיעוט, און אונז זעהן מיר אז די געלט גייט מען מקריב זיין אפילו אן ס'זאל מרצה זיין, אפילו אויב עס געשאכטן שלא לשמו איז כשר אן מרצה זיין, אויב אזוי איז צוריק שווער די קשיא, פארוואס האט רבי אלעזר נישט געענטפערט אז מ'קען נאך אלץ מקריב זיין די קרבן? זאגט די גמרא, וואס זאגסט מיך אז א חטאת איז אנדערש ווייל ס'שטייט א מיעוט פון היא, אשם נמי כתיב ביה היא, אשם שטייט אויך אשם היא, אויב אזוי איז אויך דא דער מיעוט, פארוואס ביסטו נישט ממעט? זאגט די גמרא ההיא דער מיעוט פון אשם היא, לאחר הקטרת אימורים הוא דכתיב, קומט פאר עפעס אנדערש, דער פסוק זאגט, והקטיר אותם הכהן המזבחה אשה לה' אשם היא, אז מקריב זיין די אימורים אליינס אויף די מזבח, נישט די עצם קרבן, נאר די עקסטרע זאכן די אימורים, איז נישט מעכב די כפרה פון די קרבן, די עיקר כפרה ווייסט מען קומט פון שפריצן די בלוט, if for whatever reason האט מען נישט מקטיר געווען די אנדערע זאכן איז די קרבן כשר און ס'גייט מכפר זיין. אויב אזוי קען מען נישט זאגן אז דער פסוק קומט צו לאזן הערן אז א אשם וואס מ'האט געמאכט שלא לשמו זאל זיין פסול, ווייל אויב אזוי זאל עס זיין פסול אויב מ'האט מקטיר געווען די אימורים שלא לשמו, און דאס קען נישט זיין, כדתניא, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, אבל אשם ביי א קרבן אשם לא נאמר בו הוא, שטייט נישט די ווארט הוא, ווי שטייט יא די ווארט הוא? אלא לאחר הקטרת האימורין. יעצט והוא עצמו די קרבן אשם אליינס, אפילו אם לא הקטירו האימורין אפילו מ'האט עס בכלל נישט מקטיר געווען, כשר איז עס אויך כשר. אויב אזוי קען נישט זיין אז די ווארט הוא קומט דא צו זאגן לגבי א אשם וואס איז געווען שלא לשמו. מה שאין כן ביי די קרבן חטאת שטייט חטאת הוא ביי שחיטה, שחיטה איז מעכב און ממילא אויב האסטו געשחט'ן שלא לשמו גייט עס זיין פסול. so דאס איז קלאר געווארן אז די הוא וואס שטייט אין פסוק אשם הוא קומט נישט צו לערנען אז ס'איז פסול שלא לשמו. so וואס יא? ואלא הוא למה לי וואס קומט עס ממעט זיין? וכדרב הונא אמר רב, דאמר רב הונא אמר רב, אשם שניתק לרעיה, א אשם וואס מ'האט ארויסגעלאזט דארטן צו פאשען, ושחטו סתם כשר, די בעל הבית איז געשטארבן אדער געהאט א צווייטע כפרה, האט מען גענומען די בהמה און מ'האט עס געלאזט פאשען דארטן אין די פאשע פארק ביז ס'גייט באקומען א מום, מיט דעם הייסט עס ניתק לרעיה, בית דין זאגט צו די בעל הבית, צו די יורשים פון די אשם, נעם אים ארויס לאז אים גיין פאשען. אויב האט מען עס געשחט'ן נאכדעם אין בית המקדש שלא לשם אשם, סתם מ'האט געשחט'ן א קרבן, איז עס כשר אלץ א קרבן עולה, פארוואס? ווייל סוף כל סוף eventually וואס וואלט געשען מיט די בהמה? ס'וואלט anyway געווען א קרבן עולה, אויב אזוי ווען ס'האט א מום גייט מען עס אויסלייזן מ'גייט עס מקריב זיין, אויב אזוי בדיעבד איז עס okay, איז משמע דווקא ניתק טאמער מ'האט שוין ארויסגעלאזט צו פאשען, מ'האט עס געלאזט גיין אין די פארק, און דעמאלס איז עס כשר פאר עולה אויב האסט גע'שחט'ן סתם, ווייל מ'האט שוין אראפגענומען די שם אשם, ס'איז יעצט געווארן א עולה. אבער לא ניתק, מ'האט עס נישט ארויסגעשיקט לא, איז עס נישט כשר סתם פאר עולה, ווייל ס'איז נאכנישט אוועקגעריסן געווארן די שם אשם פון די בהמה. ומאי טעמא, פארוואס טאקע איז נאר כשר טאמער מ'האט עס ארויסגעשיקט דארטן? אמר קרא וואס שטייט אין פסוק אשם הוא, דער הוא זאגט בהוייתו יהא ס'זאל בלייבן א קרבן עולה ווי לאנג דו קענסט, ווי לאנג דו רייסט נישט אויס די קרבן אשם בלייבט עס נאך אלץ שם קרבן אשם, דאס בין איך ממעט פון די ווארט הוא. so ווי מ'האלט יעצט האלט מען נאך אלץ ביי א קשיא פארוואס האט ריש לקיש אוועקגעשטופט רבי אלעזר ווייל גם אפילו ביי אשם זעהן מיר אויך מ'קען עס מקריב זיין לאחר מיתה, אויב אזוי דאס איז לכאורה א שיינע מקור אז מ'קען מקריב זיין א קרבן even though ס'איז געווען שינוי בעלים אדער שינוי קודש, אז ס'איז כשר even though ס'איז נישט מרצה אזוי ווי מ'זעט דא ביי די קרבן. יתיב רב נחמן ורב ששת ויתיב רב אדא בר מתנא גבייהו ויתבי וקאמרי זיי האבן געשמועסט הא דקאמר רבי אלעזר דאס וואס רבי אלעזר האט געענטפערט צו ריש לקיש אז מצינו בבואן לאחר מיתה פארשידענע קרבנות וואס קומען לאחר מיתה שהן כשרין זענען כשר even though ואין מרצין, אויב אזוי א קרבן וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמה, פרעג מיר נישט קיין קשיות ס'איז כשר ס'איז נישט מרצה, יא מ'זעהט שוין אזא יסוד. לכאורה לימא ליה ריש לקיש האט ריש לקיש געקענט זאגן די תירוץ, הני נמי ליתו ולרצו אז די קרבנות וואס קומען לאחר מיתה, even though זענען נישט מרצה פאר די בעל הבית וואס איז געשטארבן, אבער ווער זאגט ס'קען נישט מרצה זיין פאר די יורשים וואס ברענגן עס, די בעל הבית איז טויט, די בעל הבית דארף שוין נישט האבן קיין כפרה, מיתה איז מכפר, אבער אפשר פאר די יורשים זאל עס יא מרצה זיין. so ריש לקיש האט געפרעגט אז קרבנות מיט שינוי קודש זאלן קומען און מרצה זיין און זאלן יוצא זיין אפילו לשם חובה, האט רבי אלעזר געזאגט ס'איז אזוי ווי קרבנות וואס לאחר מיתה וואס מ'איז מקריב אבער ס'איז נישט מרצה, פרעגט די גמרא דאס אליינס די קרבנות לאחר מיתה זאלן קומען מרצה זיין even though ס'איז נישט מרצה אויפן מת אבער פאר די יורשים זאל עס נאך קענען מרצה זיין. אמר להן רב אדא בר מתנא, יולדת, א פרוי וואס האט געהאט א קינד און זי איז געשטארבן, ברענגען די קינדער, דארפן די יורשים ברענגען איר קרבן עולה, זי האט מפריש געווען א קרבן עולה, זי איז געשטארבן פאר מען האט עס מקריב געווען, גייען די קינדער עס ברענגען. פון דעם האט רבי אלעזר געזאגט אז א עולה קומט לאחר מיתה, even though עס איז נישט מרצה, ווייל מען קען נישט זאגן אז די עולה זאל מרצה זיין דורך די יורשים, ווייל אם היא ילדה, זי האט געהאט א קינד, בניה מי ילדו, וואס דארפן די קינדער האבן א כפרה אויף דעם וואס זיי האבן געברענגט א קרבן וואס זי האט געהאט א קינד, זיי זענען נישט מחיוב די קרבן, ס'איז בכלל נישט נוגע פאר זיי די קרבן. רב סטעפאנסקי האט געזאגט אז שלמה ס'איז כדאי צו ווארטן פאר דעם, ווייל טאמער ס'איז נישט קיין emergency, וועסטו הערן וואס הנאה האבן, ס'איז געווען איינער פון די פרומע אינגעלייט וואס איז נישט אריינגעגאנגען אין די labor room ווען זיין פרוי האט געהאט א קינד, און ער שטייט אינדרויסן, און יעדע מאל די דאקטער איז ארויסגעקומען פרעגט ער נו וואס איז געווען? זאגט ער כ'וועל דיך זאגן, כ'וועל דיך זאגן, don't worry, כ'הייס נישט האלטן קיין secret. קיצור יעדע מאל ער walk ט ארויס, א זכר אדער א נקבה, זכר אדער נקבה, ס'איז נישט דיינס, ס'איז נישט דיינס, ס'איז די אנדערע, ס'איז די אנדערע. finally קומט ער ארויס און ער זאגט א מיידל, זאגט, הייבט ער אן צו טאנצן, פרעגט דער דאקטער, זיי נישט בייז, אבער לאמיך דיר פרעגן, רוב מענטשן, איך זאג אז עס איז א מיידל זענען זיי upset, ביי א יונגל זענען זיי happy, וואס ביסטו אזוי happy? זאגט ער, ברוך השם ס'איז א מיידל, אז טאמער ס'וואלט געווען א יונגל וואלט ער געדארפט דורכגיין די יסורים וואס איך גיי יעצט דורך, ברוך השם ער דארף נישט דורכגיין די יסורים, פרייט ער זיך פון. זאגט די גמרא, מתקיף לה רב אסי, רב אסי האט געפרעגט א קשיא, ומאן לימא דאי איכא כמה עשה גבה לא מתכפרא, מען רעדט דאך דא וועגן א קרבן עולה, ווער זאגט אז זי האט נישט געטון, זי האט עובר געווען אויף עטליכע עשה'ס, אז האסט מבטל געווען די מצוות עשה פון די יולדות, אפשר זאל די עולה מכפר זיין אויף אנדערע זאכן, ווען זי וואלט דא געווען, א עולה קען מכפר זיין אויף multiple קרבנות, אויב אזוי ווען זי לעבט נאך וואלט עס מכפר געווען, אפילו מען האט זיך אפגעשיידט פאר יולדות פאר די האבן דאס קינד, אבער עס קען נאך מכפר זיין אויף plenty אנדערע, א עולה קומט אויף מבטל זיין די מצוות עשה, סיי אויף א לאו הניתק לעשה, וואס האט נישט קיין מלקות, די פסוק זאגט ונרצה לו לכפר עליו, א חטאת און א אשם איז נאר פאר די exclusive די עבירה וואס דו האסט עובר געווען, איין עבירה, א קרבן עולה קען זיין multiples, אויב אזוי קען זיין ס'איז מכפר פאר אסאך אנדערע זאכן, וכיוון דכי איכא כמה עשה גבה מכפר, היות ווען זי וואלט געהאט עטליכע זאכן וואס מ'דארף דא אויפ clean ען, עטליכע עשה'ס, וואלט עס מכפר געווען, יורשיה נמי מכפר, זאל עס ארבעטן פאר די יורשים, און אויפ clean ען זייערע עולות, פארוואס האט רבי אלעזר געזאגט אז דער קרבן וואס קומט לאחר מיתה איז נישט מרצה פאר די יורשים? זאגט די גמרא, למימרא דו ווילסט זאגן דקניא להו אז די יורשים זענען קורא דער קרבן ס'ווערט ממש זיינס, ס'קען נישט זיין אז דער קרבן זאל פארגעבן פאר זיי נאר טאמער זיי זענען די בעל הבית נאר טאמער זיי האבן עס געירשנט, אויב אזוי, והאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, הניח מנחה לשני בניו ומת, איינער האט איבערגעלאזט א קרבן מנחה און ער האט צוויי זין, ער איז געשטארבן, איז די הלכה קריבה, מען קען עס מקריב זיין, ואין בו שותפות, even though א מנחה קען מען נישט ברענגען בשותפות, און נאכדעם וואס די מענטש איז געשטארבן, די צוויי קינדער האבן עס געירשנט, איז נישטא די פסול וועגן שותפות. ווייל ואי סלקא דעתך קניא להו, אויב דו האלטסט אז א יורש ירשנט עס, פארוואס איז נישטא קיין שותפות, פארוואס איז נישט פסול וועגן שותפות? נפש אמר רחמנא ונפש כי תקריב קרבן מנחה, א יחיד, נישט צוויי מענטשן. אויב אזוי, קען נישט זיין אז די צוויי קינדער האבן עס געירשנט, אלא מאי גייסטו מיר זאגן אז די מנחה ווערט נישט נקנה פאר די יורשים, פארדעם הייסט עס נישט קיין שותפים, קען מען עס נאך אלץ מקריב זיין. זעהן מיר אז אלע קרבנות וואס קומען לאחר מיתה ווערן נישט נקנה פאר די יורשים, קען עס נישט מכפר זיין. אויב אזוי איז רבי אלעזר גערעכט אז א קרבן וואס קומט לאחר מיתה איז כשר, אבער ס'קען נישט מרצה זיין. דו פרעגסט מיר אפשר זאל עס אויך מרצה זיין, איך ווייז דיך proof ס'קען נישט מרצה זיין. פרעגט די גמרא צוריק ולא קניא להו, גייסט מיר זאגן אז די יורשים זענען נישט קונה די קרבן? והאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, הניח בהמה לשני בניו ומת, ער האט איבערגעלאזט א קרבן, א בהמה פאר א קרבן פאר זיינע צוויי קינדער און ער איז געשטארבן, קריבה גייט מען עס מקריב זיין, ואין ממירין בה, אויב האט מען געזאגט אנשטאטס דער קרבן זאל זיין א צווייטער קרבן, ס'איז א איסור, אמאל האב איך געהאט א שווארצע בארד האט מען נישט אזוי באמערקט די mic, but somehow it's very בולט on the video, שוין, וואס זאל מען טון, על כל פנים, מען טאר נישט ממיר זיין א קרבן. מען טאר נישט זאגן אז אנשטאטס די קדושה פון די די קדושה פון די בהמה זאל ארויפגיין אויף די צווייטע בהמה, דאס איז א איסור דאורייתא, אבער ווען ס'קומט צו אזא בהמה וואס די טאטע האט איבערגעלאזט פאר די קינדער, איז בכלל נישט דא די דין פון תמורה, איז אי אמרת בשלמא כי קניא להו אז זיי האבן עס קונה געווען, היינו דאין ממירין בה, פאר דעם זאגסטו אז מען קען נישט ממיר זיין, דהויא לה שותפין, ס'איז א בהמה פון שותפין, ביידע קינדער האבן עס געירשנט, ו' עמוד א', ושותפין לא מצו ממירין און די דין פון ממיר זיין פון תמורה איז not applicable ביי יורשים, מ'האט עס ארויסגעלערנט ביי שותפין, מ'האט ארויסגעלערנט די פסוק זאגט לא יחמירנו ולא יחליפנו ולא ימיר, ס'איז א יחיד קען מאכן תמורה, דווקא א יחיד נישט קיין שותפין, נישט קיין צוויי מענטשן, ואלא אי אמרת לא קניא להו אמירה נמי לימרו, אויב זיי האבן עס, אזוי ווי דו זאגסט זיי זענען עס נישט קונה, אויב אזוי זענען זיי, ס'איז נישט קיין בהמה פון שותפין, פארוואס זאל מען עס נישט קענען ממיר זיין? זאגט די גמרא באמת יורשים זענען נישט קונה די בהמה, שאני התם ביי תמורה דאמר קרא שטייט אין פסוק אם המר ימיר שטייט א דאפלטע לשון, די המר איז איבריג, לרבות את היורש, אז אפילו א יורש קען יא, יא ס'איז א גזירת הפסוק אז א יורש קען יא ממיר זיין ביי א טאטע'ס קרבן, און היות עס שטייט א לשון יחיד, ווער קען ממיר זיין? וועלכע יורש? אחד ממיר, א סינגל יורש קען ממיר זיין, ואין שניים ממירין צוויי קענען נישט, כמו ס'איז א גזירת הכתוב צוויי יורשים קענען נישט ממיר זיין even though דער קרבן איז נישט קנוי צו זיי, ס'הייסט נישט קיין קרבן פון שותפים. ס'הייסט באמת די קרבן גייט נישט אריבער צו די יורשים, ס'איז כאילו ס'איז מכפר פאר די מת און נישט פאר די יורשים. הייסט געפרעגט אויב ס'איז נאך אלץ די טאטע'ס, פארוואס זאל נישט זיין די דין תמורה, די טאטע איז א יחיד why shouldn't it work? ס'דא א גזירת הכתוב אז היות די קרבן איז אריבער צו די רשות פון די יורשים ס'דא מער ווי פון איין יורש איז נישטא די דין תמורה. קומט אויס ווי מען האלט יעצט, האבן אונז מקבל געווען די שיטה פון רבי אלעזר אז א קרבן לאחר מיתה איז כשר אבער ס'איז נישט מרצה, ס'איז נישט מכפר פאר די מת ווייל אין כפרה לאחר מיתה, ס'איז נישט מרצה פאר די יורשים ווייל ס'איז נישט זייערע קרבן, אויב אזוי קען עס נישט מרצה זיין. מתקיף לה רבי יעקב מן הפיקוד, אלא מעתה אויב אזוי ווי אז מען דרש'נט אזוי, זאגסטו דא א דאפעלטע לשון קומט עס ממעט זיין גבי מעשר ווען מען רעדט וועגן מעשר שני, דכתיב שטייט אין פסוק ואם גאל יגאל איש ממעשרו חמישיתו יוסיף עליו, איז דא א דאפעלטע לשון גאל יגאל לרבות את היורש, אז אויב די טאטע איז געשטארבן און האט איבערגעלאזט מעשר שני, ווען די זון לייזט עס אויס, דארף ער אויך צולייגן א יורש, ער נעמט עס צוריק צו זיך onto his property, דארף ער צולייגן א חומש. אויב אזוי הכי נמי זאלסטו זאגן אחד גואל ואין שניים גואל, נאר טאמער ס'איז איין קינד איז מען גואל דארף מען צולייגן די חומש, טאמער ס'איז צוויי דארף מען נישט צולייגן די חומש, ס'איז זיכער נישט אזוי, ווייל אפילו מ'האט איבערגעלאזט מעשר שני פאר צוויי קינדער דארף מען זיי ביידע צולייגן א חומש, אזוי ווי א יורש, איי זאג האסטו דאפלטע לשון גואל יגאל, אזוי ווי האבן א יאר מיינט נאר איינס זאלסטו אויך מיינען איינס, סאו באמת ביי תמורה און מעשר שני ביידע האבן א משמעות א פסוק אז נאר א יחיד איז שייך די דין און נישט ביי שותפים, אבער ביי תמורה וואס די דין פון שותפות איז א סתירה צו די עצם יסוד פון תמורה, זאגט מען אז די פסוק קומט אונז צו לאזן הערן אז הוא הדין ביורשים, טאמער ס'דא מער פון איין יורש איז נישטא די דין תמורה. מה שאין כן ביי מעשר שני איז נישטא קיין פראבלעם פון שותפים ביי מעשר שני, אויב אזוי דאן קען איך נישט נוצן די פסוק מדייק צו זיין ממעט צו זיין שותפים, נוץ עס נאר ווען ס'דא א סתירה צו די עצם דין. זאגט די גמרא, שאני מעשר שני, לגבי אביהן נמי איתתא בשותפות, אפילו ביי די טאטע, דער וואס איז נישט קיין יורש נאר האט מעשר שני, איז שייך די דין שותפות ביי אים, ס'קען זיין מיט שותפים, אויב האבן צוויי שותפים געהאט א פעלד און זיי האבן פירות, זיי שיידן אפ מעשר, זיי ווילן עס צוריק נעמען דארפן זיי צולייגן א חומש, מיר זעהן נישט אין ערגעץ מעשר שני should be excluded ווייל ס'איז דא שותפים, אויב אזוי אז די יורשים, דאמאלס איז no reason צו זאגן אז אחד גואל ואין שני גואלים, אז אפילו ביי די טאטע אליינס קען זיין מיט שותפים, there's no reason to exclude די צוויי יורשים, מה שאין כן ביי תמורה וואס די קרבן פון שותפים קען נישט מאכן קיין תמורה, איז מסתבר צו נוצן די דרש איינער קען ירש'נען און נישט די צווייטע. so ס'קומט יעצט אויס די דין תמורה איז שייך ביי יורשים ווען ס'איז דא איין יורש, ווען ס'איז דא צוויי יורשים איז דא א פראבלעם פון שותפות. אמר ליה רב אסי לרב אשי, ומינה פון די עצם דין אז די יורש קען מאכן תמורה ביי די טאטע'ס קרבן, ווילסטו ארויסלערנען אז די קרבן איז קנוי צו אים, ער באלאנגט, ער own ט די קרבן. אי אמרת בשלמא קניא להו, אויב דו זאגסט אז ער ירשנ'ט עס, היינו דחד מיהא מימר פארשטיי מיר פארוואס, שכוח, פארוואס דער דין וואלט געדארפט זיין אז היות זיי זענען עס קונה, איין יורש גייט עס טאקע באקומען, ער קען מאכן תמורה ווייל ער איז יעצט די בעל הבית פון די קרבן. אבער אלא אי אמרת לא קניא להו, אויב דו זאגסט אז יורשים ירש'ן נישט קיין קרבן בכלל, היכי מימר אפילו ביי איינס, ער איז נישט זיין בעל הבית, וויאזוי קען בכלל זיין דין תמורה? אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, א אינטערסאנטע הלכה. המקדיש מוסיף חומש ומתכפר עושה תמורה. לאמיר זאגן ס'דא א ארעמאן דארף ברענגען א קרבן ער האט נישט קיין געלט, גייט זיין חבר אים sponsor ן, so ס'דא איינער וואס האט געצאלט פאר די קרבן און איינער וואס ברענגט די קרבן. so אויב מ'האט מקדיש געווען א קרבן, זיין חבר זאל האבן א כפרה, יעצט ווען ער וויל עס אויסלייזן ווער דארף צולייגן די חומש? לאמיר זאגן ס'איז געווארן א מום און מ'דארף עס יעצט אויסלייזן, usually די בעל הבית דארף צולייגן די חומש נישט קיין פרעמדע מענטש, so ווער איז יעצט considered די בעל הבית? דער מקדיש? אדער דער מכפר, דער וואס באקומט די כפרה. so האט מען שוין געשמועסט די חילוק צווישן ארץ ישראל און אמעריקע, פארוואס אין ארץ ישראל הייסט עס שאטנשטיין און פארוואס אין אמעריקע הייסט עס ארטסקראל. יא, אבער ווער דארף צוצאלן די חומש? so who is, okay, לאמיר זען. so אין ארץ ישראל רופט מען עס שאטנשטיין ווייל אין ארץ ישראל גייט מען לויט ווער ס'צאלט דערפאר. דער וואס לויט די מקדיש, און דא גייט עס לויט דער וואס האט די כפרה דערפון, דער וואס האט דער וואס לערנט. אבער על כל פנים, ווער הייסט דער מקדיש? דער מקדיש הייסט א בעל הבית, אזוי ווי שלמה טויב האט יעצט געזאגט, פאר דעם דארף ער צולייגן די חומש, נישט דער מכפר. דער פסוק זאגט דארטן, ואם המקדיש יגאל את ביתו ויסף חמישיתו, דווקא דער מקדיש וואס ברענגט עס, ואם יגאל יגאל את השדה, המקדיש אותו ויסף חמישיתו, so דאס האט צוטון מיט דעם וואס האט געצאלט דערפאר, נישט דער וואס האט די כפרה. ווייל לגבי תמורה, דער מתכפר הייסט דער וואס באקומט די כפ די בעל הבית פון די קרבן, ער קען מאכן תמורה, נישט דער מקדיש. אבל התורם את שלו על של חברו. איינער האט מפריש געווען תרומה, נישט די גאליציאנער, מען רעדט פון די אונגערישע צווישן די צוויי, יא? דער וואס האט גע sponsor ט די תרומה פאר זיין חבר. די חבר האט אביסל תרומה, זאגט ער דו קענסט האלטן די גאנצע זאך, כ'וועל נעמען פון מיין תבואה און כ'וועל עס אוועקגעבן. איז הלכה טובת הנאה שלו, ער קען choose ן וועלכע כהן ס'איז, לאמיר זאגן ער איז א זיידע, ער האט א אייניקל א כהן, קען עס געבן פארן אייניקל, ער קען decide ן ווער עס פאר וועם ס'זאל גיין. אבער זעהן מיר פון רבי יוחנן'ס ווערטער די בעל הבית לגבי תמורה איז דער וואס האט די כפרה, איז אויב דו זאגסט אז די קרבן איז נישט קנוי פאר די יורש און ער האט נישט קיין כפרה, וויאזוי קען ער בכלל מאכן תמורה? און פון דעם וואס דו זעהסט אז די יורש קען מאכן תמורה, דאס איז א ראיה אז ער האט עס יא קונה געווען. אויב ער האט עס קונה געווען, פארוואס האט רבי אלעזר געזאגט אז א קרבן וואס קומט לאחר מיתה איז כשר ואינו מרצה, פארוואס זאל עס נישט מרצה זיין? אויב עס איז זיינס זאל עס מרצה זיין, איט should do the full job, ער זאל האבן די גאנצע כפרה. זאגט די גמרא עפעס א שווערע ווערטער צו פארשטיין, מקווה לא מכפרה, מכופיא מכפרה, דער קרבן איז נישט מכפר א full fledged א הונדרעט פערסענט, איך ווייס מ'וועט אפשר רופן די חילוק צווישן א pardon און א commute, א pardon מיינט ווען א פרעזידענט pardon ט איינעם איז completely free ער קען apply ען פאר קאלעדזש פאר loans כאילו לא היה ס'נישט דא קיין פלעק אפילו, א commute גייט ארויס פון jail אבער אבער האט נאך אלץ די פלעק it's on the file עס וועט קאליע מאכן פאר. דארף אויך באצאלן א fine אבער ער קען נישט apply ען פאר קיין government job, די חטא בלייבט נאר די עונש האט מען אראפגענומען, סאו דא אויך מקווה לא מכפרה מכופיא מכפרה, ס'טוט נישט קיין קביעות'דיגע full fledged כפרה, ס'מאכט עפעס א שוואכע כפרה like it floats in the air it's still there, so ממילא ס'מכפר half way, די יורש הייסט נישט די בעלים גמורים פון די קרבן, so א מנחה פון צוויי יורשים גייט מען מקריב זיין ס'איז נישט considered צוויי שותפים, אבער איין יורש קען מאכן תמורה אויף דעם הייסט ער נאך בעליו של הקרבן, היות ער האט at least א slight כפרה אויף אזויפיל קען ער נאך האבן די קרבן. שכוח. קומט אויס למעשה ר' אלעזר איז גערעכט, א קרבן לאחר מיתה גייט מען מקריב זיין ס'גייט נישט מרצה זיין, אויף די מת שכוח, אויף די מת אליינס פארשטייט מען אז ס'קען נישט מרצה זיין, ער איז שוין טויט ער דארף נישט קיין כפרה, אפילו אויף די יורשים זעט מען אז ס'האט עפעס א כפרה, אבער ס'נישט קיין כפרה גמורה, like א floating כפרה, און ממילא הייסט עס נאך אלץ אינו מרצה because it's not a full fledged כפרה. מ'רעדט וועגן שותפות, איינע פון די נייע bungalow colonies וואס איז א bungalow קאסט 800,000 דאלער פון יענע סארטן וואס די עלעקטריק האט געפלאצט, איך האב נישט קיין bungalow איך זוך א sponsor, ס'איז ווערן באליידיגט, I'm sorry, א summer house וואס איז גרעסער ווי זייער וויליאמסבורגער הויז מיט די גאנצע בילדינג, על כל פנים איז די עלעקטריק האט געפלאצט גלייך פארן זמן, און עס איז געווען עטליכע שכנים, דריי שכנים, און בבהלה האט מען גערופן עפעס א אומן זאל עס קומען fix ן, און למעשה איז עס אנגעקומען שווער, ס'האט געדארפט קאסטן איבער 1000 דאלער. נאר צוויי פון זיי האבן געהאט עפעס א חשבון מיט די electrician, און זיי האבן אפגעווישט עפעס א אלטע חוב, סאו ס'איז געבליבן א חוב פון three fifty, און זיי האבן געזאגט דער דריטער ער דארף צאלן די three fifty, you gotta pay your share, האט זיך אויסגעפלאצט א מלחמה, ס'איז געבליבן three fifty, און ער האט געזאגט ניין מ'דארף עס צוטיילן צווישן דריי, וואס האב איך מיט דיינע חשבונות פון פריער, ס'דא דריי מענטשן אונז האבן אלע געדארפט האבן די עלעקטריק, three fifty איך קען נאר 120 דאלער. אנדערע האבן געטענה'ט וואס האסטו מיט אונז, אונז האבן געהאט אנדערע געשעפטן מיט אים, ער האט גע fix ט אונזערס. בקיצור, נאר מ'רעדט דא פון מענטשן וואס האבן שוין במשך חייהם געגעבן הונדרעטער טויזענטער דאלערס פאר צדקה, ווען ס'דא א appeal אין בית מדרש sponsor ט מען טויזענט דאלער each, no question, קומט עפעס א הונדרעט דאלער, די זאג מיר נישט, די טייל מיר נישט איין הונדרעט דאלער און ס'צופלאצט. זעהן מיר דא א יסוד, מענטשן וואס צוטיילן זיך again, appeal, no problem, אבער ווען ס'קומט צו מיין הונדרעטער ווערט עס שוין. so די יסוד איז, איך האב מחליט געווען איך וויל געבן, דאס בין איך גרייט צו געבן, דו זאג מיך נישט וואס ווי איך זאל געבן. so ס'איז נישט די געלט, ס'איז די ego וואס שטייט אין וועג. so דאס איז אונזער תפקיד, אויף דעם זענען מיר געבוירן געווארן און מ'דארף זיך מתגבר זיין אויף דעם. now, ווען איינער זאל זאגן ס'דא א סגולה, געבט הונדרעט דאלער און וועט פערציג טעג גיין, איך ווייס נישט, מאכן חלה פאר די פערציג טעג, פערציג טעג אנטוהן רויטע בענדלעך אויפן קאפ, whatever it is, וואלט מען געלאפן און עס געטון, געצאלט געלט און גע sponsor ט, וואלט עס איינער גערופן דארט די די איינע פון די numbers אין ארץ ישראל, און ביי די ניינציג האט זי געהאט א קינד, זי האט גע push ט די wrong button, these things happen, אבל על כל פנים, די גמרא זאגט אין ראש השנה דף י"ז עמוד א', המעביר על מידותיו מעבירין לו על כל פשעיו, אפילו איין מאל, מען דארף נישט טון קיין פערציג מאל, קיין פערציג טעג, איין מאל, די פסוק זאגט נושא עוון ועובר על פשע, למי נושא עוון, למי שעובר על פשע, ער פארקוקט, ער איז מוותר, ס'איז א שאד צו דארפן אנקומען צו די שווערע אישוס, מ'קען מיט א קלייניקייט just שווייגן, מוותר זיין, קען מען אויפטון אזויפיל מער, on that note, וועט מען נעמען א break, שוין גיין ווייטער.